Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Нөмүгү олохтооҕугар Иван Адамович Никифоров Күлүмнүүр Уппаан диэн бэрт интэриэһинэй ааттаах тимир ууһугар кэллибит. Ол курдук Николай Адамович здорово. Здорово. Дьэрэ, бүгүн тугун олороҕунуй? Быһахтаргын шлифовка олорор баһылаахта. Кыратык ситэрэн биэриэм. Быһахтарбын. Хайдаҕын интэриэһинэй оҕустук оҥорор эбиккин бу. Аа, ити уопсанан кухняҕа тутталларыгар түөсэлэр оҥосо уонна холобурун муус иин көйөөччүлэр холобур алҕаска арааһына тыаҕа аһыллан арааһынай балаһыанньаҕа ол иһин маннык чороохтоотохпуна төлө барбат. Холобурун киһи илиитэ бөҕүөрэн да хааллаҕына сылгыны үһүлэргэ игин удуобунай. Көрүҥ бу тарбах иҥнэригэр анаан чороохтоох. Оны хайда быһыыта маннык хоҕус эбит. Ити умса да гынабын, көнө да гынабын, бу умса гынарга бу бу санааттан сүлэргэ үчүгэй. Ээ, тириини сүлэргэ диэ. Онтон бу холобура аа бу уһуктаах төбөлөөн отон маһы да хаһарга үчүгэй. Аа, сорон. Араас араас уһуктаах буолалар буоллар төбөтүн. Тирии хүлэргэ бу холобура мас кыһырга. Аа, бу эмиэ. Хадда мантыбыта иһиннигэс буолар эбит. Ити маһа хаһарга гин сөптөөхтөр бу. Буорааската уга туох баһалаахта? Ити иһинньэ чүөчэлэргэ анаан диэн иһинньигэс гынабын ити. Дьиэҕэ оккуттарга диэ. Подростактар дьиэҕэ кухняҕа туттарга уосан. Сөп сөп. Аны быһаҕы таһынан анньыылары иин оҥороҕун да? Анньыылары оҥоробун уонна ити сынтарыапканы оҥоробун, холобурун пёркалары, холобурун ити электродрелгэ блин аныгы үйэҕэ буолаалла. Ол иһин ити сынтарыапканы холобурун мин электродрелгэ олордор гына эмиэ оҥоробун. Двигательгэ, маны бэрэбинэни үүттүргэ. Ээ, сөп. Дьиэ тутарга холобурун игин. Успун успун үүтүн хаастарарга буолла. Ээ, Оны өссө били от быһарыгын оҥороҕун дии. А, от быһарыгын оҥоробун оттон. Туох хакаас киирэринэн оҥорон иһэрим буолла. А, тон сварочный да хакаас киирэр холобурун кыракый ону маны туох боруота гин сваркалыахпын сөп. Бэйэм буллаҕына хоппор идэлээххин дии. Суоппар уонна тырахтарыыс икки праваны иккиннэрин ылбытым үөрэнэ иһэллэр. Өктөм гениер СПТУ 17 диэн этэ оччотооҕуга. Оннор араас кытта хапчаас көстүбэт кэмигэр бэйэн тимиргин бэйэн кыһан суорун оҥорон таһарым буолла да. Онтон свалканы хаабыт онтон тимир свалкатын гараж кэнэ. Онтон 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 дьаһыстан киирэн бардаан дии манна тимиргэ да. Суох, мин тимиргэ олор этэргэ дылы кочегарды иһиллэммин онно били паровой котелга оһоххо тимир уган таптайа сатыыр этим. Онтон бара төрүппэр баар эбит. Холобурун ийэм Төнөн буоллаҕына эһэтэ баай быраапкыска тимир уустаабыт оҕонньор эбит. Ону ол тимиргэ сыһатаабыппын эбит, кэлин өйдөөтөхпүнэ. Ону күлүмнүүр диэн аатылыммыт эбиккин дии. Күлүмнүүр уппаан. Аа ити ити 104 сааһыгар Били Саха театрыгар хос эһээбит төрөөбүт күнүгэр онно ыҥырбыттара, ол кэнниттэн хайдах үчүгэй баҕата эбит диэммин сэҥээрэммин оттон Ол аата хос-хос эһээн буолар да? Аҕам өттүнэн төрүттэригэр ол мантан Уус Алдаҥҥа Дүпсүҥҥэ тиийэн олохсуйбут эбит. Бу манан Нөмүгүлэр дигинэ пропискаттан достубатахтар эбит. Күүһүнэн баран онно олохсуйдаҕа дии. Сөп сөп. Ол күлүмнүүр аҕата дигинэ. Онтон ол күлүмнүүрүн бэйэтэ Дүпсүҥҥэ бэһис оҕоннон төрөөтөҕө дии. ОПХ-ҕа тимир уусту ыһылламмын бэйэм дьиэбэр тэринэргэ соруммутум. 95 сыллаахха. Онтон ылата үлэлээн иһиллэҕин. Ити уһанар диэбин ити пневмомолаппын игин гидропресспин ылан бараммын уже бетоннаан игиннээн дьиэни доргуппат гына диэн. Ону установкпын туруоран бараммын дьэ тутан таһаарбытым ити уһанар диэбин. Аа, мастерскайгын диэн. Сыбаайатын түһэрэн баран Иван Адамович мастерскайдаах таһырдьа, ону билигин тымныы буола мана дьиэтигэр киирэн уһанар дии. Аатын саас, сайын, күһүн оҥоһуктарбын били заготовкалаталаах иһэбин. Онтон дьэ бу улаханын мастерскайгар дии. Улаханын онно оҥоробун хара үлэтин. Онтон дьэ манна кэлин ситэртээн биэрэбин бартын. Дьэ билигин бу быһахтан чочуйан биэрээн да. Дьэ көрдөрөрө бу дириэлин э туоте болгарканы Кыракый болгарка Обору кыра боруокка туруоран бараммын үлэлэтэбин. Бу ситтэ диэбит курдук да? Өссө маны аалан Дигинэ тан полируйдуур инни баһаам. Аа, полируйдуур не. Бу тугунан иин хайыма? Аа, ти ти кыыннарыгар туттабын. Аа, тириин. Аа, били илин эҥээтэн тирие тылаһан аҕалан бараммын. Бу манна бу Мелкай ортоку баар, крупнай баар. Тон үйэ хайдан арый инструмент тубустаҕа дии. Аа, бу маннык өссө кырата эмиэ баар. Урут илииннэн иин аалан Оо, дьэ, этимэ даҕаны. Туохха хордуоҥканы ДВПны быһан баран онно килийдии-килийдии шкуркалыыр буоллахпыт. Айкы күүс суох барынар. Тарбах, тарбах күүһэн аалла дьэ. Либо дэлбаалан тахсар була. Бу маны буруус курдук холобурун маска килийдээ биһэн шкуркаҕын. Онно дьэ аалыы да аалыы да. Аалыы да аалыы. Оччоҕуна билигин үлэн түргэтээтэҕэ дибит да. Ээ билигин түргэтэ түргэнник оҥороҕун. Оны чи мастерскайгар туох ыйын баар эбит? Балта ыйын да. Ини хантан булаттаабыккыный? Пневмолаппын Качакаат кузницата били ыһыллыы кэмҥэ ыһыллыбытыгар онтон икки пневмолаттан хомуйан ыһыллыбыттар буоллаҕына бииртэн мотуоруттаан онто ити гидропресс диэн баар өссө маннык массыына пошибнигин иһин баттатабын скоростной косилка полотноларын иһин көннөрөҕүн онон онтуом буола ол били хамнаһым суотугар 13 бырыһан налог төлөөн туран били алламмыт станогу восстановиенан эмиэ онтугабынан уһанар диэбэр туруорабын. Очоор сигнализатор курдук эме эбиккимат эме. Э, били наһаа да рационализатор буолбатар атын Төһөн ону токуйдаан атын икки станок алламмыт станоктартан хомуйар буолла. Переборкалаан. Ээ, сөп сөп. Өрүс нөҥүөттэн аҕалтарага ыарахан этэ дьэгирдик массыына көрдөһөн, хайаан кран көрдөһөн, крана хуох эмиэ кыайан аҕалбат буола киһи. Ону хата били мастерскойга үлэлиибин, ону ол хата табаарыстар ону сөбүлэһэн, көмөлөһөн. Киһи билэ суох хатаммат патуун даҕаны иһин биир. Киһи киһи өйөстөҕүнэ оччоҕуна дьэ ордук онтуон мантыгаан иһин туттаҕын буолла. Бэйэ-бэйэни өйөһөн, көмөлөсүһэн дии. Ну, оннук аа. Оччоҕо манна дьэ олох хаамай дьэ чочуйан биэрэр. Аа, манна хитэрэн биэрэр. Хитэрэн биэрэр. Оттон биир эмэ утумнуур киһи баар дуу? Баар буолуох курдук дуо? Уолум олох даҕаны тэн хин биир тимиргэ үлэлиир, сварщигынан Ээ диэ. Хатаска үлэлииллэр. Улахан уолум. Кыра уолум оттон үөрэҕин бүтэрбитэ уонна тимирин үлэлииллэр. Эһиэн ВК-ҕа үлэлии иһиллибитэ дии. Степанов Борис Иванович. Сөп сөп. Иван Адамович, бу анньыны оҥорорго эмиэ бэйэтэ туспа туохтаах тиллэр дии? Ньымалардаах тиллэр оннуттан. Аттан Ким эрэ тавар, тавар дииллэр, ким эрэ таппат дииллэр. Мин бу ойоҕос биитин таһаарарга үөрэммитим. Ойоҕос биитин таһаарарга эрэйдээх оҕус. Аҥаардас бу бу мантыкатын форматын Һин бир былыргылыы батыйалыы формалыыбын. Ону бу полуостарынан туттабын. Ити Москве, Жигули, уонна УАЗик полуостарынан туттабын. Ону маннык бу мас уктуур гына оҥоробун. Ото холобурун ол съемный гына Хорохтор көрдүлэр ону токарнай станок таах эрэ киһи оҥоруо курдук дьону көрдөстөххүнэ иэдээн буолуо сыаната токарка үлэтэ эмиэ туспа буолла маннык хорокупка турбаны түөрт доннааҕы тут маннык бу хантарепкалар оҥоробун бу туоҕун чыычааҕын игин бартын бэйэм оҥоробун уонна холобурун бу Аныгы үйэҕэ оттон электромоторунан тутталлар, дрелинэн ол иһин бу төрдүн өттүн электродрельгэ приспособигынан оҥорооччубун сөп түбэһэр гына. Аа, маннык төгүрүгэ хоп буола диэн. Клинни киирэр гына. Ото ким хайдах гаастыырынан буола да? Аа, ким хайдах гаастыырынан пёрка буолар буолла. Сөп сөп. Ой. Хотулар оттон манныга хакаастыыллар. Маннык анньыыны да? Ээ, тириэнэ эбит. Бу манныгы хатаан туттар дьоннор тутталлар диэн этээччилэр ол хотулар. Бу бэтэрээ эҥээрдэр туттар анньыылара олар буолан тахсар. Улаата былыргылыы оһоҕос диэҥҥин эмиэ үөрэммитин дуо эбэтэр хантан кэлбитэ дуо былыргылыы оҥорор Уотун уопсайынан бу ойоҕос биитэ суоххана боростуой моһуонун горнай ууһа кэлэһэллибитэ манна. Урут миэхэ били хотуурдары кылгаттардырбыта. Австрийскай диэн хотуурдары. Ол ону кылгатан биэрбитим онно ол таарыччан ол анньыы туһунан кэпсэппиппитигэр оттон онтон онтон бу ойоҕос биитин бэйэм толкуйдаан таһаарбытым. Бартанник буотаҕа мин көрдөхпүнэ дии. Анньыы барта маннык буолбаппыт да. Ох. Айына арыы урата эбит. Бу холобурун чараас мууска диэн отто улахан мууска улахан диаметрдаах ордук халыҥ мууска бу ойбоҥҥо үчүгэйдик киһи туттар. Холобурун бу батыйалыы бу холобурун бу уһуктаах курдук гына эмиэ ити быһахха маска туттар курдук эмиэ туспа анньыыны чараас мууска диэннэр. Ой бэлэм ойбоҥҥо эбэтэр. Бу сверлолары Тимиргин оччоҕо сүрүннээн онтон-мантан булаҕын да? Бу холобурун тохтора да? Бу холобурун тимирин эмиэ хатан хоҕос тимир буолуохтаах маһы кыайарыгар. Ону туоҕун мантыкатын аһыыларын эрэ хатарааччыбын. Бу чыычааҕын иһин хатарбаккын, мантыкатын хатарбаккын. Аҥаардас боттун. Дрельгэ буола холобурун маска тиийэн сөп, онон олохтон түргэни хыппын сөп буола. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, оттон Иван Адамович өссө маны таһынан бэйэтэ эмиэ токкуйдаан бу дьиэтигэр үчүгэй баҕайы эрчиллэр тэриллэри оҥостубут да. Бастатан туран бу туох баар эбит үчүгэй баҕайы пресс хачайдыырган аллаах уонна тилэххин массажтыырга ити эмиэ маһынан бэйэн оҥорбутун да бу Бу ити А, бу туох готовый да? Готовый баара. Ити кырата эрэ готовый. Онтон уоннааҕытын батын бэйэм ситэрэн биэрдэ. Аа, сөп сөп. Манна атах бу хайыыр кэлэн көрдөрөр. Манна атаххын олоҥҥун массажтан ырхана тилэххин. Уонна маннык олорон бараҥҥын пресс хачайдыгын. Маннык буолаҕын атаххын. Бу бара диэн баран бу түһүөхтээххин. Маннык. Аны бу дьэ билисибиэти оҕом билисибиэтин ылаҥҥын хайан кэбистин да туһаҕа таҕыстын диэн да. Аа, таах туруо да дии. Онно велотренажер была дии. Оннугар сваркалаан, хайаан эбэн биэрбит уонна дьэ бэйэм күн аайы маннык дьарыктана сылдьаан да. Аа, сарсыарда туран. Ээ, онон тэбэҕин дии. Били былыргы салют. Били тобуктарым роматистар. Көһүйэн аҕай турар буолла. Аа, тобуктаргын хайаан биэрээн, имитэн биэрээн буолла дии. Кустуу иһиллэн тымнытаммын олох роматизм буолаабыт. Ээ, булкокко дьаҕы оччоҕо. Аа, куска иһиллэмин. Аҕам курдук саарбаҕа игин бултаабаппын. Аа, Интигэтэ биир эбит. Сөп-сөп. Оноттон биллэн турар штанга да, ытан ыранньарга да. Ааттан. Оннук. Эмиэ барда бу тимир тыраахтыр оббаяга. Ити пилорама туоҕа дии. Рельсэтин гиэнэ. Ону ити Бу токаркаҕа быстаран иннэ. Блиныта диэ. Дьэрэ. Үчүгэй эбит. Дигинэ ыйааһына чэпчэки этэ. Чэпчэки эбит. Быһытан эрэ. Ата киһи барта тренажернай туох ылбап булай. Дигинэ туран эрэн анньааччыбын итини. Ата хытарга эмиэ үчүгэй. Хытан эрэн анньарга бу гилелелери анньабын. Аа, да. Бу сүүрбэ түөттээхтэн уон алталаахтарга көстүп сааһыраммын. Эрдэ 32-лээхтэр анньаратын да. 32-лээҕи олох олох эрдэ ону уолаттарга эдэр уолаттарга бэлэхтээбитим. Сүүрбэ түөттээхтэри анньар этим. Айкын. Сүүрбэ түөттээҕи сүүрбэтэ жимнир этим. Билин даҕаны олох дьарыктана сылдьаан да. Аа, дьокаралаа. Кольцо бар. Бу өктөмҥө иһиллэн выход силы тахсар этэ кольцоҕа. Аны хатаан маннык туттаххына кыайан тахсыбаккын ээ. Ону бу маннык туттаххына эрэ тахсаҕын. Бу маннык. Бу маннык туттахха выход силы тахсаҕын. Удобнай буолар. Сөп сөп. Бу маннык лыахха наада. Бу маннык буоллаха кыайан тахсыбакка. Эрэйдээх буолар. Олен бастаан хаусте. Онно бу туох баар? Вистанок. Ити ити дьэ сүрү үчүгэй ити миэхэ сөптөөх Маны ууран баран Олбохтообут. Илиигин тиэрэ тут. Илиигин тиэр бу. Уонна маннык аччылаам. Бу туох буруһууналарай? Ханнар көрбүт Ити бэйэтэ готовай буруһууналар. Ханнар көрбүт ба буруһууналар? Ото дьигинэ эспандер был били истиэнэ туран маннык Истиэнэ да туруоруохлаах дигин. Аа. Дьэ кырдьык все байдык. Ону ону ылабын мин атах кэн оҕонтор истиэнэ гиним. Таах мээнэ хытыктардаар ди. Аа. Туһаҕа барар ди. Бу диваҥҥа хатан эрэн ити уонталаахтар анньааччыбын туран эрэн да Хообай ди. Иван Давыдович онуттан биир эмиэ уратын диэн хомуһу оҥороҕун дии. Хомуһу охсон таһааран оҥороҕун ону дьэ хомус оҥоһуута эмиэ букатын атын боһоҕос буолуолаа эбит да. Атын эмиэ туспа настройка курдук оннук уосанан подростоктарга оҥоро сатааччыбын. Оттон улахан киһигэнин оттон эмиэ холобура индивидуально хакаастаатахтарына оттон оҥоробун. Икки тыллаах хомуһу оҥорбутум, ону хомус музейыгар биэрбитим. Ээ. Икки тыллааҕы оҥорор өссө эрэйдээх. Икки тыллаах диэн? Икки тылынан оонньуубун. Били ой дуораннаах курдук хоһулаһар. Иһиллэр диэ. Икки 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 дорҕоон тахар булаа. Икки дорҕоон тахсар. Бүп баа битти. Только только били кетит болан халгыныр болан кыра тыастаах бээҕэр эрэ иһиллэр буолар. Ото микрофоҥҥа чугаһатан конечно улаханнык иһиллии буолла. Сөп сөп. Онто хомуһу оттон хаһан оҥоро буолбуккунуй? Или... Кэлин дуу эбэтэр уопсанан холонон көрөргө ханаммытын. Холонон көрөр уулаҕааҥҥа Осипов Баһылай Уйбаанабыс баар этэ. Ол кини оҥорорун көрөн ымсыырар этим. Үөрэммит киһи диэн онтон кини оҥорор хомустарын көрөммүн киниттэн үөрэммит тим да диэххэ сөп улахан уус киһи буолла дэмиэ. Ону ол киирэ тахсан мин киниэхэ наар хэллэр этим. Уонна туохха үөрэммитим. Алюминдиляли уулларан кутар баахала форматын кутар этибит. Ол баһылайдаахха тиийэммин. Онтон ол баахала форматын кутар этибит. Хахалы баахала диэн. Ээ диэ. Ону буоллаҕына өссө кэлин бу газ үөдүйэн кылгас уктуур гына кыра плита, газовай плита буһарар гына оҥорбуппут. Холобурун тыраахтыр массыына алюминий массыына блогун иһин уулларан үлтүрүтэн чугуун чугуун иһиккэ ууллараҕын. Туох Урут дефицит была ди. Аа, урут дефицит. Мээнэ көстүбэт буолла. Нехром ылабыт били электриктэртэн атыылаһа. Уонна турбаҕа эрийэн спираль оҥороҕун. Ол спираль оҥорон баран уокка холбоноҕун. Онтон били духовка курдук били бочканан оҥостубутум иһигэр огнеупорный кирпииччэлээх. Ол онно чугуун иһиккин кутан уган баран алюминийгин угаан уонна дьэ баахыла материалгын уулларар буоллаан дии. Иһин иһин өрө ууллар олох. Төп бу. Олох өҥөйөн хараҥаҕа өҥөйөн көрдөх олох кып-кыһыл тимир курдук кытарыар дылы. Сибиниэс курдук буллара биһэҕин. Уонна били кумахтаах глинаннан слепок оҥорон бараҥҥын онно кутан таһараҕын. Ээ диэ. Холбурум Онтон хаҕаламмыта диигин да? Оттон ол хомуска онто ол баһылайыттан көрөн үөрэнэн. Оннугу оҥоро сылдьаҥҥыт Хомуһунан эмиэ оҥорон холонон көрдөҕүн дии. Анна. Ааммастан оттон боростуой гына оҥорор буолтан кэнники ити бэйэм туспа лотуунан алтанынан ойуулуур буолбутум. Хомус корпустарын. Мин аһара үчүгэй хомуһу оҥоробун диэбэппин гына боростуой орто хомустары оҥоробун диэххэ. Боҕуруоскай куоракка уонна Дьокуускай куоракка хомус музейа туттарабын. Илин эҥээргэ туттарабын. Онно мээнэ ылбаттар, олох үчүгэйдик көрө, хайдаҕын көрөн ылаллар олох. Дьон өссө букатын блинчиктар булаатылаһааччы. Ол иһин олох үчүгэйдик чуокайдык оҥоро сатыахпын. Тыаһын уһун истэллэр буолуо. Эбэһээт ону тыаһатын көрөллөр. Оонньоон көрөн ман биирдэ тылыһаллар буолла. Мээнэ хайдах ылыахтарай. Ыччат хин хыстан эрэ буһараахты болсана бу эйгэҕэ ди. Аатын Кэлэн үөрэнэ иһин хатааччылар бааллар дуу? Отон кэлиэх буолаллар да кэлин кэмҥэ кэлимээри гынналар. Пока үлэлэрэ гин элбэҕэ буолуо үөрэниэн баҕалаах хамтым ахсааннаах киһи баар. Ону дьэ туох наада дии саныыгыный холобур бу хаҕылыыр эдэр киһиэхэ холобур баҕар уһаныан баҕаран баҕа санаа оҥосто сылдьара буолуо. Оттон оннук дьоннор исписээнэ маннык биһи курдук боростуойду уһанар дьоҥҥо кэлэн көрөн үөрэниэхтэрин эрэ наада буолла. Кэлэн үөрэнэн тутан хабан тутан хабан Эттэринэн хааннарынан билиэхтэрин наада буолла. Оннук ээ. Оччоҕуна эрэ ыһыстар буолла. Уонна бэйэтэ ханаатынан баҕарар буоллаҕына оҕоҥ түргэнник ыһыстар олох. Түргэнник үөрэнэр буолла. Сөп. Дьэрэ Иван Адамовичка махтаныахайын. Чуобайдык ыҥыран бэйэтин үлэтин кэпсээбитигэр, онуттан өссө даҕаны айа тута сылдьарга баарабын. Сааһыҥ төһө буоллай? 62-бин аастым. Өссө да үлэлиэххин сөп эбит дии. Үлэлээн. Эккин хааҥҥын эччиһэ дьэрэбиккин. Төһө кыалларынан дьоҥҥо оттон туһалааҕы оҥоро сатыыбын. Наадыйан иһин Дьон наадыйан иһин бир кэлэн сакаастыыр. Оннук. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, Иван Адамовичка биһиги махтанабыт, уонна өссө даҕаны ситиһиилэри тутар, айар тутар үлэтэ инникитин хайдан турдун диэн баҕарабыт. Онон эһи маннык Иван Адамович курдук эр бэртэрин билэр буоллаххытына биһиэхэ телеграм-каналга Эр бэрдэ диэн группаҕа суруйуҥ. Олчоҕуна мин эһиги этиигитин көрөн-истэн бараммын эһиги баҕарбыт геройгутун устуохпун сөп. Онон дьэ суруйуҥ, аныскы көрсүөххэ диэри.